wb mus ua si los koj nqa rawv koj tej ntaj tej hneev ko na. Pem toj siab no dab tsog hlob yus tsis tau nqa mov ne, yus tsis nqa ces ib pliag dab coj muab koj tso ces kuv cauv tsis tau na. Yog, twb nyob hauv zos xwb nws muaj dab muaj tsov na. Peb cov txuj siab khawv koob loj loj no mas yeej tsum nqa rawv khawv koob thiaj nyob nraim peb ho Maiv Theeb ho. Yog mas. Es yog koj xav saib no kuv mam ua ib qho txuj rau koj saib na. Wb mus txog nram tsev koj mam ua yom. Xyov Feej, tab sis mas koj coj kuv mus ib hmo no na, yog wb mus txog nram tsev kuv tus nyab thiab tus nus nkawd cem no koj lav kuv. Yog muaj dab tsi no kuv mam li lav mas. Tiag na. Tus Maiv Theeb no yog mus dab tsi ib hmo tav no thiab ne? Tsam no twb yuav tav su hnub twb ntseg no na. Es yog mus dab tsi tiag, mus yeej tsis txawj los, tsis yog hluas nraug coj mus thiab cas. Neb mus dab tsi los? Mus ua si los xwb os dab laug. Txhob muab muab kuv hu dab laug os, twb tsis tau yuav luag tej muam tsis muab tej hu dab laug. Neb mus dab tsi ib hmo no? Xyooj, twb yog Xyov Feej hais tias Xyov Feej tsis tau luag pw kom kuv ua nws luag pw nram zoov thiaj pais ib hmo no. Hov yuav, nrog tsis nrog phooj ywg poj niam pw mus nrog txiv neej pw no ces lawv has tsis muab koj tsuav ntsuag tas os Maiv Theeb, Maiv Theeb. Koj rab nees no los tshem mus thiab mas, cas yuav ua tshum kuv qhov muag li thiab tsov tom. Thov txim os dab laug, twb yog kuv rab hneev ntev ntev thiaj li yuav tshum koj. Xyooj, wb mus pw los twb tsis tau li cas li os. Twb mus pw los tias ua tsis ua cas, koj puas yog txiv neej yawg a, ces koj tsis ua cas kuv niag Maiv Theeb no lawm. Dab laug, twb xav tias yuav ua thiab no, tab sis kuv ho tuaj tsis zoo sij hawm, Maiv Theeb twb coj khaub ncaws, kuv thiaj tsis kam ua. Xyov Feej, ces koj mus tsev pliag koj mam rov qab tuaj nrog kuv nyob yom. Li ntawd mas Maiv Theeb, kuv mus lawm. Xyov Feej, koj mam li mus. Maiv Theeb, zaum no kuv nrog koj tham ho. Koj twb mus ib hmo no nws tsis tau ua cas koj tiag ntag? Tsis tau ua. Tsis tau ua li. Ub, tag dhau koj na, koj ua cas tau txiv? Ntshai koj ces. Ntshai kuv ces, twb mus no es tseem ntshai dab tsi? Tag ntshai li mos. Es pais los kuj txhob ua cas ces kheev dua mus. Kheev dua kheev dua. Twb mus ces yuav tsum ua cas pob, es los txog luag tej thiaj zoo muab yuam rau yuav pob. No ces koj cas tau txiv? Xyooj, zoo li koj twb tsis nyiam Xyov Feej ne, cas koj hais ko? Kuv mas kuv tsis nyiam, tab sis koj twb nyiam ne, koj twb kam nrog mus ces, mus ces yuav tsum ua kom tau ib cas los txog luag tej thiaj tsis zoo muab neb sib yuav los kuj zoo muab neb nplua nyiaj os, nplua nyiaj los kho koj los kho kuv, kuv thiaj tau nyiaj mus yuav khaub ncaws yuav qhob peeb rau koj nyab mog. Xyooj, yog li ntawd ces lwm thib mam ua yom. Nco ntsoov na, lwm zaus yog tias mus na ces tsum ua li kuv hais no, yuav tsum ntse me ntsis thiaj tau noj na. Tej, yog hais tias laiv nyiaj los cas ho tsis muab rau kuv cas ho muab rau nyab? Nyiaj ces tau los ces tsis muab rau kuv, muab koj nyab mog, tsis muab koj nyab koj twb tsis tau txawj khaws nyiaj ne, muab koj ib pliag koj rov qab coj mus liab hluas nraug tag xwb. Li ko xwb. Hais tsis no diam mog, tseem li no xwb li no xwb cas. Ces tsij mus hauv tsev, mus ua su noj, twb tav su na. Tej niag muam no mas tab dhau, nrog mus ib hmos no tsis tau ua dab tsi. Ab Xyooj, koj nyob tsev xwb los? Ntxawm Rog, koj tuaj los? Kuv tuaj mas. Ab Xyooj, ua cas hnub no koj zoo nraug na? Ntxawm Rog, cas koj ho los nrog kuv zaum a? Koj tsis mus koj hauj lwm? Ab Xyooj, kuv txoj hauj lwm cas tsis niaj hnub tuaj nrhiav koj xwb mas. Ntxawm Rog, koj txhob ua ko, koj ua ko ib pliag kuv tsis muaj chaw nyob saib koj yuav ua cas os. Ab Xyooj, yog koj tsis muaj chaw nyob ces nyob tom kuv tsev xwb los mas. Ntxawm Rog, cas koj hais ko, koj xav kom kuv ua lub neej puas los? Ab Xyooj, yeej tsis tau xav li os, tab sis mas yog hais tias puas kiag los yeej haj yam zoo ho. Ntxawm Rog, kuv twb hais koj ne, hais tias kuv yeej tsis tau nyiam koj li na. Kuv twb hais tias koj thiab kuv zoo ib yam li nkauj muam nraug nus xwb, peb los nyob ua ke no kuv twb vam kom kuv muaj ib tug muam es kuv tau txib tau khaiv tau hu na. Es yog koj coj no ces kuv tsis xav tias koj yog kuv tus muam li os. Txij no tod ces xyov yog yuav muab saib li cas xwb os. Xyooj, ua cas kuv ib nyuag hem koj xwb koj ntshai kuv yom? Yuav tsis pub ntshai tau cas, koj hais txog qhov hais tias kom kuv lub neej puas xwb na. Koj paub tias kuv twb muaj poj niam me nyuam no, yog kuv neej puas, luag teb luag chaw saib tsis taus kuv Ntxawm Rog. Yeej tsis pub kom puas li mas. Ntxawm Rog, yog tias koj nrog kuv tham, koj tham cov lus no ces sib ntsib dua kuv mus. Cov maj mus luaj na Xyooj, txhob ntshai mas. Kav liam mas twb tau nrog tham peb los zoo siab. Niam laus, koj mus dab tsi los na? Os, kuv mus yuav zaub noj xwb os, koj yuav mus dab tsi? Kuv tuaj mus cuav zos ua si thiab xwb os. Os, los zoo mas, kav tsij mus ib pliag koj mam li los. Niam laus, tos kuv hais dab tsi koj. Muaj dab tsi ces hais tau mas. Niam laus, yog kuv qhia dab tsi koj, koj txhob xav li cas kuv. Kuv tsis xav li os. Niam laus, kuv pom Aib Xyooj pais tham hluas nkauj tiag. Koj pom tham hluas nkauj qhov twg no? Es hnub ib kuv pais ua si los txog pem kev pem, kuv pom Aib Xyooj twb nrog ib tug hluas nkauj tuav tes rawv luag ntxhi pem kev pem ne. Koj mus dab tsi koj ho pom nws mas? Kuv hais tsis taug kev mus ua si xwb mas. Li ntawd los? Hais tsis mas koj yuav tsum tau soj thiab koj yuav tsum tau saib na. Cov txiv zoo nraug yam nej cov txiv no mas hluas nkauj yeej nyiam coob os niam laus. Ua li ntawd Ntxawm Rog, ua tsaug koj qhia kuv. Ntawd mas es koj txhob qhia Xyooj tias yog kuv qhia koj na. Ces koj na. Ntsej muag ib Xyooj ntawd mas nws tias hlub kuv tag zog. Qhov tseeb tiag nws hlub kuv no twb yog nws mus tham hluas nkauj lawm ne. Mus txog tsev mas nws mag xwb mas. Zaum no mas ib niam txiv ntawd mas kawg sib ceg mas. Zaum no ces kuv tau Aib Xyooj tiag lauj. Aib Xyooj! Aib Xyooj, koj mus qhov twg na ha? Nram no xwb mas. Aib Xyooj, koj qhov twg ne? Os, ces nram koj tsis teb li na. Tsis muaj. Aib Xyooj, koj nco nco koj tus hluas nkauj li koj thiaj tuaj lam cuag ib leeg nram no ne yom? Maiv, koj hais tsis koj na, kuv nim muaj hluas nkauj tiag na. Koj tsis muaj, koj tsis muaj ua cas hnub no koj tuaj lam cuag kho siab zim ib leeg xwb na? Kuv paub kawg mas, hais tias niag dab poj ntxoog plaub hau ntev nws los yuj tau koj lub siab lub ntsws ne. Tau li koj thiaj txawj txawj tuaj kho siab ib leeg nram no na. Koj niam, yog ua cas koj chim luaj na? Koj txhob chim, muaj dab tsi koj kuj qhia kiag kuv mus los. Aib Xyooj, koj tsis hlub kuv los puas yog? Ua cas koj ho ntxoov siab mus tham tau hluas nkauj? Kuv nim tau mus tham nkauj qhov twg na? Cas koj hais koj kuv, leej twg hais cas koj, cas koj chim tag npaum koj? Koj kav tsij qhia rau kuv xwb mas, yeej muaj neeg pom koj tham hluas nkauj lawm thiaj qhia rau kuv na. Yog koj niam, koj yog tus kuv hlub tshaj, kuv cas muaj pluaj siab mus tham tau lwm tus na. Kuv hais koj tias tsis muaj hluas nkauj, kuv muaj koj ib leeg mas. Es yog koj tsis tham hluas nkauj cas lawv ho pom mas, lawv ho hais tias koj mus tham hluas nkauj no? Leej twg hais ntawd koj? Leej twg qhia los tsis tseem ceeb li os. Txhob txwm lwm leej lwm tus los pom tias koj tham hluas nkauj na. Tsis yog koj tham ib zaug xwb na, koj yeej tham ntau zaus na. Maiv, sib tham kom sib nkag siab tso mas. Cas thiab lauj, poj niam no xyov. Ab, Mos Theej, Mos Theej, tam tsam no Suav Feej coj koj mus nyob li cas lawm? Ua cas kuv nco koj luaj li os? Kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav rov qab tau koj los yog kuv tuag, Mos Theej? Koj, wb ua phooj ywg no na, koj tsum txhob ntxeev siab kuv mus muaj tus phooj ywg tshiab lawm. Kuv tsis ntxeev siab, ntshe koj tseem yog tus ntxeev siab kuv xwb os. Ib niag tsis ntxeev. Me nyuam yaus dab tsi? Tuaj ua dab tsi tej no? Paub tias tej tseem tab tom haus cas? Cas ua luag tej ceeb tas lauj, tsis muaj chaw hais los, cas txhua zaus mas pom koj hais tas li lauj. Yuav tsis pub kuv has tau li cas na? Neb puas paub tias kuv tus phooj ywg zoo tshaj plaws, wb tuaj ua ke noj qab noj tsuag, ua dab ua tsov luag, muab txoj sia ciaj txoj npov txoj sia tuag. Tam sim no nws tseem ntxim siab rau kuv thiab na, tseem mus tham kiag kuv tus Mos Theeb uas kuv hlub tshaj plaws thiab. Mob siab dhau. Puas yog niaj hnub neb sib ntaus tom toj ntxas tod na? Yog mas, kuv tus phooj ywg ces tus plaub ntev ntev ntawd no mas, neb pom tam sim no nws nyob qhov twg lawm? Wb txhob paub, twb yog koj tus phooj ywg koj tsis paub wb cas paub thiab. Neb tseem tsis paub thiab? Tsis paub ces kav liam mas. Es nkawd, neb puas paub es Mos Theeb na? Mos Theeb wb paub kawg mas, es ua cas koj nug Mos Theeb na? Os, neb li ne, neb hais tiag los hais dag mas? Neb paub Mos Theeb tiag los? Yog tias neb paub Mos Theeb na, yog tias neb kam mus hais Mos Theeb tuaj ntsib kuv puag nram lub pas dej nrad na, neb xav tau dab tsi los kuv mam li yuav kom tau rau neb na. Hais tiag los koj tsis dag wb? Kuv hais tiag tiag os, neb saib kuv, kuv yog ib tug tib neeg muaj khawv koob siab heev na, los kuv yeej tsis lam tau lam dag tej me nyuam yaus li ho. Li koj kom wb mus hais cas? Neb mus txog ces neb mus hais Mos Theeb no. Neb hais no xwb ces Mos Theeb tuaj li mas. Ua li mas pab hais. Zaum no mas tej zaum yuav tau rov qab ntsib Mos Theeb dua ib zaug ntawd los. Nyob nram tod. Hnub no Xyooj tsis nyob sav, mus cheb kiag mus rau tom Mos Theeb lawm. Ntxawm Rog, koj cheb kiag yuav tuaj tom peb tsi? Kuv tau cheb cua hlob nws los nws xwb na. Ntxawm Rog, Ntxawm Rog, kuv twb pom ntsoov tias koj cheb no na, ces tseem tau cua hlob thiab os. Tub, ces txoj dag tag npaum ko na, kuv tau cheb kuv nyuam ib nyuag yom qhuav rhuav no, nws cua hlob nws ces los nws xwb na. Os, cua hlob xwb puas yog? Kuv mam ua kom cua tuaj tom nej thiab soj. Mus kiag tom Ntxawm Rog lawm, mus kiag tom Ntxawm Rog. Ntxawm Rog, ntxim ntxub tshaj plaws li. Nyob ze luag tsev mas cheb kiag nyob tau pov tom no xwb, tseem tuaj tom neb zaug ntxiv mas tuag kiag hab mam ntsiaj mus Ntxawm Rog no. Kuv qhia kiag kuv tus nyab ces nws tsis muaj chaw nyob mas ntxim ntxub tshaj plaws li. Mos Theeb, muaj tsi na xav mag ntaus los? Npam ntau neeg xwb, pab tsis tej os. Txhob mag mas. Mos Theeb, wb muaj xov xwm zoo qhia koj, koj tseem ntaus wb ces wb tsis qhia koj ntag ho. Neb muaj tsi ces kav tsij qhia los mas, neb tsis qhia los ces kuv haj yam muab neb ntaus ntag ho. Ub, Mos Theeb, koj phem phem, wb tsis qhia koj li os, pab choj. Koj tso, me nyuam yaus. Muaj tsi hais los? Koj nyaum nyaum, wb tsis qhia li os. Qhia kiag mas yom, es kuv mam li tsis cem neb los. Es Xwm Feej kom koj pab ntsib Xwm Feej na. Los ua li mas kuv mam li mus ntsib nws os, es nws nyob rau qhov twg? Nws tias nws nyob nram lub pas dej nrad tos koj no. Los ua li ntawd mas, es lwm zaus yog tias neb muaj xov xwm zoo no tuaj qhia kuv na, kuv yeej tsis ntaus neb li os. Suav Feej kom kuv mus ntsib Suav Feej, Suav Feej hais tsi kuv ne? Mus npaj tso. Ab, Mos Theeb puas yuav tuaj ne? Lam nyob tos ib pliag seb Mos Theeb puas tuaj. Suav Feej nyob tom sav. Suav Feej, kuv tuaj. Mos Theeb, koj twb tuaj los? Os ye, cas koj nyob no, Suav Feej ne? Mos Theeb, ua cas koj yuav nug raws Suav Feej xwb na? Suav Feej twb yog tus coj koj los ne, ua cas koj tseem nug li koj na? Os ye, kuv nug tiag tiag na, cas koj paub tias kuv tuaj no? Mos Theeb, koj twb yog kuv nplooj siab lawm, txawm koj mus qhov twg los kuv yeej paub tag li os. Os, txhais tau hais tias koj yog tus hais kom lawv los hais kom kuv tuaj ntawm no xwb puas yog? Twb tsis yog Suav Feej puas yog? Yog mas, Mos Theeb, tus hais kom koj tuaj ntawm no ces txawm yog kuv ntag mas. Mos Theeb, kuv nug tiag tiag, Suav Feej ua li cas rau koj lawm? Ua li cas koj yuav ntxub kuv tag npaum li koj na? Os ye, kuv twb hais koj lawm ne, tias ntawm koj thiab kuv twb tag mus lawm, tsis muaj hnub uas yuav rov qab zoo li qub lawm na. Mos Theeb, txawm tias kuv tag nqi rau koj los kuv qhia rau koj paub tias kuv yeej tseem hlub koj li qub thiab kuv yeej tsis tso koj mus rau leej twg sab tes yooj yooj yim. Tso kuv na Yej, cas koj yuav muab plhus luaj li? Mos Theej, wb rov qab los sib sib hlub luaj li qub puas tau na? Yej, kuv twb hais rau koj tias ntawm koj thiab kuv tsis muaj hnub rov qab zoo li qub na has, koj tsis hnov kuv hais koj los? Mos Theej, kuv hais zoo koj tsis yuav, koj xav kom kuv siv dag siv zog los? Tsis muaj, koj tsis nyob ntawm ua tsis thiab. Koj puas paub tias luag tej tsis tab tom tau zoo hauj lwm no? Kuv twb xav tias koj mus nram nroog lawm, ua li cas koj tseem nyob no thiab? Zaum no kuv ua tsis tseg koj txoj sia. Koj tsis tseg kuv txoj sia los kuv yuav tsis tseg koj thiab. Xu Feej! Ub, neb sib ntaus ntev dhau, ib pliag leej twg tsis tuag ces mam los tim tsev na. Kuv mus ntej os, laj tau dhau. Txhob tim ntsej muag no ces Mos Theej thiaj yog kuv tuag mog. Ai no. Ub, niag tsov tom no mas sib ntaus ntev luaj li. Ub, cas nag hmo tib xyooj twb hais tias kom tuaj nraug nraug si ces kom ua cas no twb yuav luag ua na. Ua cas niag Xu Feej tsov tom no tseem tshuav ne? Yog txhob ntawd mas hnub no mas kuv yeej ua tau kiag li tib xyooj cov lus hais na. Yog tsis txhob thauj no puas siav ne? Kuj qab kawg na. Mos Theej. Xu Feej, cas tam no koj mam txog koj na? Ob Yej tuag los? Ob Yej nyiam tau tuag na, Ob Yej ntshai ntshai tuag xwb, tsov tom ntawd twb khiav mus. Ua cas tsis sib tua kom tuag kiag? Neb mas sawv los sib tsuam tshuam tas li xwb, yeej tsis tau zoo ua ib qho hauj lwm zoo rau tej li os. Mos Theej, txhob chim mas. Tsis chim tau cas, ho tsis chim mas nej taj taj. Taj cas no? Taj li koj mas. Taj cas no? Puas sab koj Xu Feej? Tsis sab, txog neb tsev Mos Theej. Pais nram tsev, pais haus dej rau koj pais tsev. Ntxawm Rog, kuv mob peb niag nyuaj siab dhau, noj mov tsis qab li, koj puas pom kuv yuag na, kuv yuag tas li os. Yog mas niam laus, hnub no zoo li koj ib nyuag yuag zog es ua cas koj pheej nyuaj siab? Twb yog Aib Xyooj mus tham hluas nkauj sab nraud na, wb yeej sib tham tsis sib nkag siab li mas kuv noj mov tsis qab nyuaj siab. Mos Theej, neb mus dab tsi txog ntawd thiab na? Nyab, tus no twb yog Xu Feej ne. Os, es yog tus hnub i ntawd, ua cas hnub no txaus ntshai luaj na los zoo li yuag tshaj qub ho plaub hau ntev, huab txwv los dub, koj tsis ntshai nws li los? Ces koj pheej coj nws los heev luaj ntawm no na. Nyab, koj saib tus neeg lam txaus txaus ntshai xwb os, nws lub siab zoo hos. Ntuj, Mos Theej, koj puas tias Hmoob dab tsi na, koj nyuam qhuav ntsib kiag pes tsawg hnub xwb, koj tseem tsis paub hais tias nws neeg zoo tau li cas na. Niam laus, niag Mos Theej no yeej mus plees os, tham nrog mas yeej tham ib co laj laj ho. Zoo no ntshe tuaj nej no ntshe haj yog tuaj nyiag qaib nyiag os xwb os. Mos Theej, kuv xa koj los txog tsev kuv rov qab los. Koj mam pais os Xu Feej. Li ntawd na. Mos Theej, hnub no koj pom ib hnub ntawd koj mus nrog tus laib ntawd ua si xwb. Tsum kiag na, yog nrog nws ces koj tseem mus. Koj tsis mus hauv tsev no los ua hauj lwm na. tsuag los na. Yog mus Ntxawm Roj, Ntxawm Roj, cas koj muaj plhug luaj na? Kuv twb tias koj txhob tuaj tsuj tom peb lub tsev no ne. Koj xab tuaj pliag kuv muab koj sab ceg koj ua dam kiag tom no koj tsis mus tsev lawm. Tuaj, kuv muaj ko taw kuv tuaj kuv, kuv tau siv koj sab ko taw os, mob koj siab luaj na. Os, hnub koj noj ncuav pias tsis txaus puas yog? Hnub no koj thiaj xab rov qab tuaj noj ncuav pias puas yog? Mus Theej, koj xav tias kuv ntshai koj no puas yog? Koj xav pom. Ai Xyooj, Ntxawm Roj tso kuv. Mus Theej, tso kuv, Mus Theej. Ntshe tuag koj puas yog? Kuv lam dag mas. Tsis muaj Mus Theej tim ntxub. Ua tsis muaj no mas cas tseem mag nws khob tseem dag, khob ces muaj ib zaug ntxiv tuag kiag hov. Ua cas na? Koj nrog kuv mov kuv daim ua tsi? Koj tsis pom kuv tus mob pam no los? Koj kuj vov koj daim mas kuv mam vov kuv daim mas. Maiv, Maiv. Tsis na. Cas koj chim kuv tag npaum na? Txhob chim kuv mas los kuv ua cas koj. Chim los mas, koj twb mus tham tham hluas nkauj ne. Siab phem mus koj phem hluas nkauj ces nyias kuj vov nyias pam nyias pw nyias mas. Kuv twb tsis tau mus tham hluas nkauj ne, cas koj pheej hais koj rau kuv na? Tsis tau mus tham cas lawv hais tias koj mus tham hluas nkauj na? Kuv twb hais koj ne, hais tias kuv tsis muaj hluas nkauj mus tham na, kuv muaj koj ib leeg xwb na. Ua niam txiv nyob yog tsis xav sib hlub nyias kuj vov nyias pam nyias pw nyias los mas. Koj hais tsis koj kuv, hais tsis vov ib daim pam no xwb mas. Kuv tsis nrog koj vov na. Vov daim tus no. Npau tag npaum na.